Мы продолжаем знакомить вас с приемными семьями. И сегодня побываем в Верхневилюйске в гостях у приемной семьи Николашкиных. Приемной семья стала 8 лет назад, приняв на воспитание детей из детских домов. Биһи була Николашкиннар диэн ылбыт. Аҕабыт буоллаана Николашкин Герасим Викторович. Мин буола Николашкина Валентина Никитична диэн. Чордон сыл десакка үлэлээбитим. Онтон 35 сыла пестаж. Онтон биһи буоллаана дьэ тоҕо приемная семья диэн. Мин буола биһи бэйэбит икки уоллаахпыт. Аха. Ону буоллаана обычно уолаттардаах дьоннор кыскана диэллэр дибит да. Ол иһин хаста дааны кыыс оҕоло хатааммакка хатамматаҕа. Ол иһин балары уолаттарбыт улаатаннар улахан уолум уже манна гимназияны бүтэрэн СФУга үөнэ киирбитэ. Онтон кыра уолум тохсуһу бүтэрэн эти Шамая республиканскай лицей үөнэ киирбитэ. Инне гына биһэ хаптын кытта киэйэн хаалбыппыт. Онтон буолаһан ааппыт дьэ тулукыныахпаайбыт, онтон буолаан ити телевизорга передача иһин көстөр ди. Хэп, ол иһин оҕо көрөн иитиэххэ ди. Ааха. Били бэйэбит баҕаһын аабытын, били кута элбэх оҕолоох булуохпутун баҕараммыт. Дьэнньэ гынаммыт бастакы 2 12 сыллаахха приемный семья буолбуппут. Онно Павловтар диэн оҕолор кэлбиттэрэ. Онтон кыра уолбут обычно кэлбит оҕолор оҕоҕо баҕараллар. Ээ, өссө оҕолуохха диэн бу кыыспы баҕаран Петябит кэлбитэ. Онтон кэлин баллаана бу икки кыргыттар кэлбиттэрэ. Оттон билигин биһиги үспүт, үс оҕо. Икки оҕолорум дуогуордара бүтэн барбыттара. А вот а какие трудности у вас вот есть и как вы преодолевали? Все-таки дети приемные. Ага. Обычно били кэлии оҕолор химир туохтаах оҕо кэлэллэр дии. Трамбалаах химир үчүгэй олохтон кэлбэттэр. Бытта. Химир кинилэр былаана ыарахан араас түгэҥҥэ сылдьыбыт оҕолор кэлэллэр. Доруобуйаларын да өттүнэн, чисто психологическай да өттүнэн, моральнай да өттүнэн оннук оҕолор кэлэллэр. Ону адаптациялар сразу барбаттар. Холобура бу ити кыра кыыһым быйыл дьэ иккис сылыгар адаптациятын арый ааста диэбит курдук һэ уһуннук бараллар. Ылла да сразу киирэн барбаттар. Дьэ кинилэр эн режимин барыта дьэ кинилэр режимин хөп түбэһэр. Бэйэн олоҕун биһи олохпут барыта тус болор ян хаалла холобура кинилэргэ хөп түбэһиннэрин били аһыыгын хаһан кэлэллэринэн дьэ хайда үөрэнэллэринэн диэбит курдук. Инньэ диэн уонна буоллаҕына ол бастаан именно доруобуйалар герабыт диэн доруобуйалар биһи медцентрынан сылдьан дьону эмтэттэн кинилэри уонна хылаайманы диспансеризация опека ыытар манна балыыһала дьонно булан онон эмтэнэбит. Бу уолбутун кытта ыала куоракка миккитэ баран эмтэттибит. Проблемалар дьиҥэ элбэх. Биһэппэкэ көмүлһөллөр туох кыһалҕалаах, наадалаах буоллубута кинилэр бастакына кинилэргэ барабыт. Эйиэхэ утары кэлэллэр. Биһи проблематын быһаараллар холобура. Именно кинилэргэ постоянно сылдьабыт. Уонна оскуолабыт да учуутала бу наманнааҕы биһи оҕолорбут төрдүс ньэмэдэ школа үөрэнэллэр. Бу гимназия үөрэнэр. Уонна учууталларбыт да биһини өйдүүллэр, биһиэхэ утары бараллар. Инникин ото үчүгэй. Кини самое главное кинилэргэ оскуола буолла кинилэри учуутал өйдүүрэ эмиэ наада. Поддержка школы и помощь, которую оказывает отдел опеки, играют большую роль в благополучии приемной семьи. Ванесса, расскажи, пожалуйста, что ты рисуешь? Улахан туох семьябын. Онно ийэм, аҕам, балтым, быраатым, бэйэм уонна икки улахан убайдарбын уһуйдубун. Ванесса, вот расскажи о своей семье тогда. Вот какая у тебя семья? Мин семьям улахан. Уонна наһаа наһаа үчүгэй. Ити ыраатта кыра бырааттан хумаарбытым. Уонна биир улахан эдьиий уонна биир улахан убайда убайдан хумаарбытым. Онно манна киирбиппэр били тугум баҕа санаам туолбута. Мин уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Онно мин бэйэм уруһуйдарбын көрдөрүөхпүн бардым. Уруһуйдаабыппын. Художественнай школаҕа уонна дьиэбэр. Бу били туох вазалаах сибэкки фон фоннаах турарын уруһуйдаабытым. Бу эбин кытары турарбын уруһуйдаабытым. Бу Покровскайга барарбар уруһуй наада этэ. Покровскайга кытта конкурска барарбар. Десятилетний приемный сын Петя живет в семье 7 лет. Мне хорошо живется в этом доме. Здесь много вещей. Я увлекаюсь конструктором. Очень важна для всех приемных семей поддержка со стороны государства. Вознаграждение хотя бы һылга кэмҥэ биэрэллэрэ буоллар, эбэтэр хотя бы путевку. Мин оҕолорбун кытта ол кин доруобуйаларын көннөрө, бэйэм да сынньана, биһи бэйэбитин эмиэ туох ылыныахпын наада буоллаа дии. Сынньан. Биһи буол постоянно бile күнү буолуо түүннэри, күнүстэри тугу барытын ото сынньала хайыннары, кыһыннары. Ону олор кытта хайын баран ханнар, ону государство ону үүрэ буоллар диэн мин баҕа санаалаах. Бары бииргэ, бии дьиэ кэргэн буолар. Бу оҕолору, уосуну оҕолору маннык оҕолор көрө ынырык эппиэтинэстээх талаах диэбит курдук. Ол онно кэлэн бала толкуйдаан туран, именно бу аҕалары сөбүлэһэн, именно бу оҕолору ылан кинилэри үчүгэйгэ үөрэтэн, олоххо боннуларын булалларын курдук, специально сылалларын курдук, холура онно ханаан. Финансовый то көрүөх холура. Именно бу оҕолору Именно бу хайдар кына киһи гыммыт диэн. Баҕаһына холобура. Оннук аныахтаахтар ыламмыт хайыннара. Должное воспитание приемных детей – результат высокой ответственности, которая присуща всем приемным родителям, берущим в свою семью детей из детских домов. И помощь родственников здесь очень важна. Өссө приемная семья буоларга хаамай туох аймах аймахтар ийэхэ көмөлөһөллөрө поддержкала отой наада этэ. Приемная семья буолар баҕалаах дьоҥҥо этэбин. Холобура мин оҕолорум били куоракка көрдө барарбар обычно опекалар приютка хоро оҕолорум приютка хааларым бар. Ону хайдах да ханаан буолбат. Ол иһин бэйэм аймахтарбар хаалларан барабын, ону кини чүөбат кэлбин чүөбат көрбүт, истибит буолаллар. Дети, оставшиеся без попечения родителей, нуждаются в особой заботе. Заботе приемных родителей, государства, всех тех, кто их окружает. Приемным семьям необходима огромная поддержка, ведь она играет большую роль в решении проблемы социального сиротства. В Верхоянском районе на сегодняшнее число 127 детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, воспитываются. Из них 22 – это воспитанники Центра помощи, 64 детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, воспитываются в опекунских семьях, 306 детей воспитываются в 18 приемных семьях. На ваш взгляд, какие меры поддержки необходимы еще вот приемным семьям? Первое – это индексация вознаграждения, путевки для отдыха, так как они занимаются детьми круглогодично, и на отдых времени не хватает. Они хотят вместе с детьми уехать отдыхать, а это не получается. Только мы отправляем на санаторно-курортное лечение только детей. На ваш взгляд, какова роль приемных семей в решении проблемы социального сиротства? Ну, это, наверное, очень большая роль, потому что дети и сироты должны воспитываться в семьях, так как там они адаптируются хорошо. И при выпуске они уже готовы к ну, обществу, к отношению. Да, ну, адаптацию очень хорошо проходит там в семье. Меня зовут Владимир, мне 17 лет. В данное время я студент Сангарского многопрофильного лицея, наладчик компьютерных сетей, первый курс. И в данное время я нахожусь в академическом отпуске. Занимаюсь я танцами, пением, стихами. Также с друзьями увлекаюсь футболом и любитель покататься на коньках. И с нашими воспитателями я выполняю на стекле рисунки. Владимир только начинает свою самостоятельную жизнь. Сейчас он учится в техникуме, и после окончания учебы ему будет нужен наставник, который поможет юноше выбрать правильный путь в жизни. Владимир пишет очень проникновенные стихи. Я написал письмо солдату. Я думал, он погиб в сырой земле. Но мать осталась верить в то, что он живой. Ведь на войне, как на войне, там нету боли, там нету страха. Там есть надежда и мечта. Там люди с автоматами стоят и ждут, когда придет свобода, и все они вернутся в дом родной и скажут, «Мама, я живой». И побежит слеза по маминой щеке. Она узнает, что сын живой и рядом. Он присядет и заплачет. Она подойдет, обнимет и начнет его ласкать и спросит, «Ну как ты, расскажи, ведь я не видела тебя два года, мама, мамочка. Мне было очень страшно, но я пришел, чтоб мне с тобой повидаться пару дней. Ведь завтра снова на войну уйдет сынок, а мать останется одна и будет ждать с надеждой сыночка. Она не верит в то, что он погиб. Она лишь сидя у окна ждет сына своего. А я надеюсь в то, что все мы живы и все мы рядом. Ведь воевать пришлось не нам. Война пришла, и наши прадеды ушли. Сейчас хочу сказать спасибо ветеранам за дом, за свет, за семью и за любовь.